Хакасияның пазағы паза аның соондағы чылларға бюджеті ӧӧркі чӧптің сессиязына сығарылар алнында кибірлі азых чоохтазығда ӱзӱрілче. Мында ол пу сурығға хоза хайығ айландырар, алынҷа чӧптер пирер оңдай пар. Пазағы чылда республика парызы 22 миллиард артиинаң, хорадығлары 24 миллиардха чағын полар. Читпинчеткен ахча сині 2018 чылда паза аның соонда 10 процентті аспас. Республика чал ахчазына ла 8 миллиард кӧр салды. Парыстың кӧбізі чардығы налогтар паза акциз сылтаанда чыыл парар. Пу бюджеттің ӧӧн саннары, че аннаң пасха Сыныхтағ палатазы паза Ӧӧркі чӧптің бюджетчі комитеті ӧӧн пічікке пос саринаң паалағ пиргеннер. Пір чӧпке килер оңдай чіт парған, таныхтаан Сергей Комаров. Асхыснаң Шыра аймахтарын кӧзідімге алып, пу ікі муниципальный пӱдіс НДФЛ-даң тоғыр полыбысхан. Кӧрзе, мағат иді. Вот вроде НДФЛ-да мағат нимезі, вроде тігде налогтарда. Но анзы пока пасха орынманды, ол чоохтап полбас аны. Аны чыл тоозылза, анаң чоохтирға можно. Но пістің алза, вот, 4 миллион пиргеннер хаҷан піске. Вот, ол салып парған, салып пар 6 айға, 18 чылдың. Но пістің бюджетте алымнар хозыпса, как раз алымнар тӧлирге дее читпин парча, 17 чылдың. Мының алнында чарытхы пазы ниик полған, кӧбізі чылығны чарытхы пастыра пиріп пастаан. Амды ол оңдай уғаа аарлығ сых парча, аннаңар хара тасха нандыра айланар тоғыс парча. Электроэнергияның алымнары чыылар. Пу прай пістің клуб, сельсовет, прай электроотопление чыылар. Ол там піс сағынып турчам, пірее хати хатығ оңдай маңнарда хара тасха ниме пілзіге. И пістің ибірем пу разрезтер асчалар. Ну, хара тасха ниме салза, отопление салза, может, мастер карах полар. Ізенчем піди. Азых чоохтазығ тузында улуғ хайығ айландырылған рак ағырығға. Ол 15 чыл аразына ікі хатап ӧс парыбысхан. 2017 чылда ла 10 муң кізі онкология диспансерінде санға алыл парған. Ідӧк мының алнындағы килкім проекттер, ол санда Ағбан хара тас агломерациязы паза Алтай аймаандағы промышленный парк паза анаң даа пасхазы чоохталып халдылар тіп таныхталған. Азых чоохтазығ тузында кирілген чӧптер ӧӧн пічікте санға алыл парарлар.